Fi, Dyddgu Hywel, ydy'r gawres Cymraeg heddiw, a dwi'n edrych ymlaen at ateb cwestiynau seren a sbarc. Felly, ffwrdd â ni. Oeddet ti'n hoffi rygbi pan yn ifanc? Roeddwn ni'n hoffi chwarae rygbi pan yn blentyn. Roeddwn ni hefyd yn mwynhau chwarae pêl-droed. Roeddwn ni'n mwynhau pob math o chwaraeon, sports. Ble rwy ti'n gweithio nawr? Dwi'n gweithio yn y brifysgol, University. Dwi hefyd yn sylwebydd rygbi commentator. Ydy siarad Cymraeg wedi dy helpu di? Ydy, mae siarad Cymraeg wedi fy helpu i achos dwi'n gallu gweithio yn yr iaith Gymraeg bob dydd. Dwi hefyd wedi cael mwy o gyfleoedd, opportunities. Wyt ti wedi chwarae rygbi i Gymru? Ydw, dwi wedi chwarae rygbi i Gymru. Mae gen i 31 cap i Gymru, 31 caps. Pwy yw dy arwr? Fy arwr i ydy Shane Williams. Roedd Shane Williams yn arfer chwarae rygbi i Gymru. Roedd Shane Williams yn gyflym, fast, yn gryf, strong ac yn chwaraewr ardderchog. Excellent player. Cofiwch gwblhau ein her Cymraeg campus. Dweda wrthyn nhw beth yw'r her, Dyddgu. Yn gyntaf, dwi'n mynd i herio chi i chwarae rygbi tag yn y Gymraeg. Ceisiwch ddefnyddio termau Cymraeg fel kick gosb, llinell, hanner amser a cais.